Hai ayah bunda, yuk cegah batuk pilek pada anak saat musim hujan. Ayah dan bunda, seperti kita ketahui, akhir-akhir ini musim penghujan telah tiba. Pada musim hujan, udara lebih dingin dan lebih lembab. Udara tersebut membuat kuman menjadi lebih mudah berkembang dan menurunkan daya tahan tubuh terhadap anak. Anak menjadi rentan mengalami infeksi. Gejala yang paling sering adalah batuk pilek. Nah, ayah bunda, infeksi tersebut dapat dicegah loh. Berikut tipsnya. Yang pertama adalah ajarkan anak untuk selalu menjaga kebersihan tangan. Selalu ajarkan anak untuk selalu mencuci tangan dengan air mengalir dengan sabun. Bila tidak ada, dapat menggunakan hand sanitizer. Yang kedua, ayah bunda bisa ajarkan etika batuk dan bersin yang baik pada anak. Ajarkan anak untuk selalu menutup mulutnya ketika batuk dan bersin dengan menggunakan sapu tangan, tisu, atau lengan sikunya. Berikutnya, pastikan anak memakai masker, terutama di dalam keramaian. Yang keempat, berikan nutrisi yang seimbang, cairan yang cukup, lalu istirahat yang cukup agar daya tahan tubuh lebih optimal untuk melawan kuman. Yang terakhir, bila perlu, dapat diberikan suplementasi vitamin. Untuk pilihan vitamin, ayah bunda dapat konsultasikan ke dokter spesialis anak terdekat. Semoga tips ini membantu. Jaga kesehatan buah hatinya ya ayah bunda.